kuye ngenyaniso. Ngizali kum nina lonke nisindwa nakubukayo imithwalo enzima, uninika ukuphumula. Thixo walithanda ilizwe kangaka, wade wayinikela ngumyena wakhe ozelweyo emini, ukuze bonke abakholwayo kuye bangabhubhi, kodwa bazuze ubomi obungaphakade. Ivani ngokuthethiweyo nguPawulos, linyaniswe lilizwi lifanele kanye ukwenzeka kwamkela elokuba uKristu weza emhlabeni ukuze asindise abumi. Ivani ngokuthethiweyo nguYohane, ukuba umntu uyona sinayo umthetheleli kubawo uYesu Kristu ongolungileyo osisisizi sezono zethu. Siphakamiseni inhliziyo zenu. Siyaziphakamisela kuYehova. Masibulele kuYehova uThixo wethu. Kufanelekile ukwenje njalo. Kufanelekile, kunene, kulungile, kungumsebenzi esiwubambileyo kuba sithi ngamaxesha onke kuzo zonke iindawo sikubulele Yehova Thixo namandla onke ongunaphakade. Ibandla lilandele emva kwam ngoko kwakunye nengelosi ngoko umhlaba wasezulwini siyambonga abalakweli sizizukisa simana udumisa sisithi idwele Yehova Thixo wemikhosi walisabantu uzalisele umhlaba uyise silisele negazi lakhe ngokohlobo lokuzimizimba yethu yobubi ihlanjululwe ngumzimba wakhe uthini imiphefumulo yethu hlanjwe egazini lakhe elimakileyo sihlale sihlele kuye naye ahlale kuthi kude kube kunaphakade. Ukubethela umthini ukuze sikhulume owathini ukuzinikela kwakhe awakwenzayo kanye yenza idini elizalisekileyo nomnikelo ophezeleyo ngentlawulo iyaneleyo ngenxa yezono zalo lonke owathi kanjalo wasimisela kwisikhumbuzo esingapheliyo sokufa kwakhe watsho evangelini yakhe masisiphinge ade aphume. Siyakubongoza mawonke ofefe ukuba usinde. Siyazamkela ezi zinto zakho zisonka kunye newayini ngokommiselo ongcwele wenyana wakho uYesu Kristu umsindisi wethu. Sizamkela ukuze simana ukukhumbuza ngokufa kwakhe ubunzima bokubhala kungokulelo sabuka umzimba wakhe uyinsikelelo negazi lakhe elenza wathi naye ngobusuku anikelwa ngalo ezitabeni athabatha isonka waza apha ebulele wasiqhekeza wasabela abadisipile bakhe esithi thabathani nitye esi singumzimba wam onikelwa nina kwenzeni oku ngokundikhumbula. Wathabatha kanjalo emva kwesidlo sokusangokuhlwa wathabatha indebe waza
avayo kulelo wabanika abadisipline bakhe esithi selani lonke kuyo ngokuba eli igazi lami lomqophiso omtsha liphalazele ngenxa yenu lonke nabaninzi kuze kubekho utholelo lwezono. Kwenzeni oku xa niselayo indlu. Sela kulendebe ukhumbule ukuba igazi likaKristu laphanazwa ngenxa yakho kulelo. Nizamela ukuhlala nesimilo esitsha nilandela imithetho kaThixo nihamba endleleni yakhe engcwele. Sondelani kokholo lokuthabathi lomthendeleko ongcwele ukuze nithuthuzeleke nenze imvumo elulamileyo kuThixo onamandla wenu. Iguqa amadolo. Sondelani kuyo itafile kaKristu. Mandicele magosa ngenxa yalo mthendeleko esiwusebenzisayo nangenxa yokuba iCOVID isekhona ayikapheli ayikadluli